Ti Masakbayan. Ti napalabas, kabayatan ti kadda ni Jane iti balay da Diego. Imawag ni Betty. Kat impakaam muna kan ni Jane, ang makagurgurigur da itoy. Nagdanag nga rod ni Jane. Kat nagawid adagos iti ayan ni Betty. Nga uray saan kumapalubusan ni Diego. Kabayatan na, mas daaw mat ni Mario. No apay a pinili ni Jane ti kabsat ni Diego. Ngam ti pamilya ni Diego. Papagayam, denggan ti tuloy ti sarya tayo ita alawas ang napawuluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay kanwa pinanawan ida ni Jane. Kat napan iti ayan ni Manang Betty. Kat agpadadamat nga agsakit ka ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaawat. Naglaka nga ibaga no niya ti adday ti kabsat ni Diego nga awan kadakwada nga agasawa. Ha? Anya ngay data, tata? Iji balay da Diego, awan na pulos narik na ti ubing apan ang ipatag ken panagayat da iti agasawa. Ayun nga payson niya. Kanayon aranggasan ni Paula ti ubing. Nalabit nga itayan ti kabsat ni Diego ket nasaya at ti trato da iti ubing. Isu amas pilyin na, tinakariknaan na iti pamatag. Kasta ka di, tata? Apay, nakaskas daw kadipay laday ta. Naglabas ti panawan. Kasla kumarkaro mati kasasad mo. Awan lang arudan ti makukwarta. Di nakansamot ng panawan ti sakit mo. Huwag nga rod. No muna ta dadakkel ti anak ta. Ngam awan pa'y matamo da trabaho. Agpipin na tududakit din no asino ti aginaw ka nagdalos. Daytan samot no maminsan ti san ko apaka imimbagan. Kanayo nak ama stress kadakwada. Ala. Bingay-bingayam langin ti trabaho tunggal may sa kadakwada. Tapno makatulong damat. Huwag sang agpayso. Magsilabamot tan itibado na. No asino ti saan amang laba itibado na. Awan pagbado na. Anya pa'y ngay no di kasta. Makita man no asino ti saan amang ilaba itilupot na. Desidido ka kadi amapan iji abroad, anak? Wen, mami. Ada nga min kadwak amapan matijay. Restaurant matlaan ti ko na mapagtrabahuan nyo? Wen, mami. No adan ton trabaho ki Jay. Saan kayon nga agtrabaho? Taipawitan kayo iti kwarta iti binulan. Ne, madimot ati kasta balasang ko. Agbalinakit din adon niya. Awan dakes na. No pagbalinan kayo adon niya, mami. Aginggat ka ba ilak, agtrabaho ak. Narigat ti agtugtugaw nga agmalmalam. Pakaalaan iti sakit. Kayo agpa-share mami. Manumot lang nga iti kanan nyo. Saan na masapol nga agtrabaho kayo, pay? No adan tumat trabaho. Ay, talaga sa anak ang nagkamali. Anang ibilang kan kaakas anak ko. Kasta akmat, mami. Jack nagbidot anang ibilang kada kayo akas inag. Unay ka ti balay yon, Paula. Ayan ka di dagiti anak mo. Apay adi daban laurnusan dagito'y wara. Diyak man ang munanang. Sumangpet danto no danda ni panangan. Kasta ka di latan. Idi ada ni Jane sa anakastoy ti balayaw. Huwan nga rod nanang. No hasino pa'y dagiti dinong dungok. Didak matulungan. Uray ko ma, no mapandaag birok iti trabaho da. Tapno matulungan da ka. Ay pagbagak mat ama pandaag birok. Ngambarkada sa ti sapsapulan da. Nilaang amin Jane ti babae kat. Ay ngampim manaw mo, tanapat patagkan ko ana, di nakariknaan na iti pamatag. Saan yun nga'y palagip nanang? Daytoy naudi ay umay na. Nakaginawak.
Ngam saan mo't nagbayag. Pimanaw mo't adagos. Nagasa din ang iparik na kenkwana iti pamatag. Malas mo mo't anang ikuskuspel kenkwana. Anya ti kunam, inutang ni Manong Diego ti daddo maasweldom lakay? Wen, bakat. Follow-up check-up manan ni Paula. Agkasapulan damanan iti kwarta. Ay, kaasimot ni Paula. Mapmapan iti agas ti kwartada. Iso nga impautang ko na ti kwarta. Maasya na ka ni pare Diego. Agpakpakaasi ngamin. Kimaro siguro manan ti asmana. Tanakitak ngamin ang naglaba. Ngambasit laeng mo't yan nakitak alinabaan na. Bado nan samu laeng nga nagdigos. Rumbang kumaasaan nga agig gamiti danom. No kagura matibagina. Kapilitan tadimot nga rod ilabaan dagiti lalaki nga anak na. No kumadi na pinapanaw idi ni Jane. Dakkel kuma akatulungan na ita. Dayta ti di na pinanunot. Husto jay ko nam idi, asaan na ako ko amin nagundaway. Ta iso kat agkapsot to. Idinto ta dumakkel mat ni Jane. Kat dimtengan da ita. Ita, nakapsutan ni Paula. Kat dakkel mat ni Jane. Amangan no addapay kat natalgad at trabaho nan. Adda ka manan dito'y gripo, Paula. Inton kwan, si Miderman ti asmam. Ay, awan pa'y nga mindanom iti balay ni. Isakdok laang kumatoy basit agalon. Ayan nga mindagiti anak mo. Apay asaan nga isuda ti sumakdo. Agi dadangak la ko maiti danom. Ngam awan mat gayam danom. Sumakdudan to iti pagluto inton sumangpet da. No kasapulam tinapudot adanom, ikan ka adamat karga di termos ko. Inka alaan timag mo, taikan ka. Alaman nga rod. Ay, malamlaminak nga minis o kayat ko ti agkape. Wano saan, jay termos mo ti alaam. Taikabil ko ti karga ti termos ko. Ay na, agyaman ako unay, Lerma. Apayan bakat? Isursur-sur mo matan ti termos. Napan ko inted ti karga na anapudot adanom kin ni Paula. Ikarkarigatan na ti agsakdo iti idadang na. Madlaw anakapsot. Kuna ni pare Diego, saan la kanumat nga asmati sakit na? Adda kanupay sakit na iti puso. Ay sus, delikado nga rod ano kasta lakay. Uray kumamat no nanakam dagiti anak da. Wan nga rod. Di mo't ida madisiplinaan ni Manong Diego. Takanayon iti trabaho na. Ay, kaasimat ni pare Diego. Diyay laang awawagan ni Paula abastarda, tinanakam nga anak na. Ayan nga tamat itan ni Jane. Nabayag basitan diyay umay na. Imutang ngaming kanyak kat iti pagplete na anagawid. Wan nga rod bakat. Kat apaman asimang pati diyay probinsya. Impajikas na adagos ti inutang na. Wan nga rod. Nasingpet at talaga day diyay nga ubing. Mano kayo ngay agkakadwa mapan ijay Europe, anak ko. 5 kami, mami. May sat employer mi ijay. Naggasat kayo, ta direct hiring kayo. Ada nga min negosyo na dito, iti mga lakada kayo ijay. Wen nga rod, mami. Nasingpet, kan nataerday jay a European. Apay nga rod nga imisam ka. Sabalin samot tunday tabasang. Naibagak lang matipod no, mami. Ngam, agpay sa timbaga. Barang arman na kangaruday ta nga employer, Asino ako mangay ng arman na, mami. May saak lang amarigrigat. Idinto tabak ng dayjay. Di mo laang mo, anak ko. No ngay maulaw iti kinapintas mo. Nagpintas samot ti anak ko. Anya ka diti imbaga ti doktor. Apay akimaro ti kutong mo. Saan gamin amagatang amin dagiti agas, nanang? Kurang ti sweldo ni Diego nga igatang kadagiti amin nga inreseta ti doktor.
Isumat lagayam adi ka may imbagan. Ta saan nyo ang magatang dagiti agas mo? Uray ka sa no ti ayat mi amang gatang. No awan mati may gatang, nanang. Ay, nagrigatod. Sapay awan mo't nga rod maitulong mi kadakayaw. Ammom mo't nga awan permanente at trabaho ni tatang yaw. Mariknak kat agkapsutak, nanang. Kaslasaan akon nga agbayag. Ay, saan ka kagsao iti kasta? Ada kaasi ti apaw. Agkid daw ka nga men iti kaasi na. Wen man, nanang. Nabayag ajak nagkarkararag. Saan arumbang alipatan ti panagkararag? Pagrebengan tayo ti agkid daw iti pamakawan kan ni apaw. Kadagiti amin ang nagbasbasulan tayo. Mapakawanak pa'y nga ta, nanang. Uray ka sa no kadagsan ti basol mo. No napasnag ka dumawat iti pamakawan. Apahikit din at di nakapakawanan. Agsingsingpot kan agan-anad ka iti papanam, anak ko. Uray da kayo mat, mami. Agan-anad kayo mat ditoy. Umawag ka adagos, no makadanon kayo ijay. Kanayon nakto ag video call. Tapno kanayon tang aginiliw, mami. Ulitak, agan-anad ka, ha? Ariglado, mami. O sige, tamapan kamin kadagiti kakadwak di taunag. Agawid kayong matan iti probinsya. Uwan basang, mapanak matan iti terminal ti bus. Bye. I love you, mami. I love you, Mat, anak ko. Itaman pa'y barok. Anak ka di parikaw. Matanaga na kadagiti apo ko yo, tatang. Naigumunda matan iti barkada. Saan ko mat amay bagakin ni Paula? Tama nga no kumaro ti rikriknain na. Mas daawak ta payakas di tinagbanagan da. Kat kanayon mo't ida mabagbagaan. Saan langan ni Paula ti pagdandanagak, tatang? Pati dagiti ubing. Ala, tumulong nga kamang bagbaga kadakwada. Barang denggendak. Hawan man, tatang. Hintun koan, masipangol ko ida. Barang no iso ti pagnakmanda. Uray na saya at tipanggap mo amang disiplina kadakwada. No madangram mo't ida, si katagbalin na dakars. Ay, idida kami ti ubing. Mababaot kami. Isungawan tinatangkan ti ulo na kada kami. Wala ta kabutang nyo ti baot. Ta agbaot nga rod dagiti tattao iday. Itangay, may paritan ti agbaot. Isa saan matan ang mabutang dagiti ubing iti baot. Ne, kaslaburido ka, pare. At ka di maitulong ko. Maladingita na kadagiti anak ko, pare. Apay akas jay mutan tinagbambanagan da. No di da ka denggan, pare. Di da kan tumot pabasulen. No dadakas ang mapasama kadakwada. Gapo siguro, tanakurang ti oras ko kadakwada. Gapo tagtrabaho aklakit nga rod. Saan ka unay ama konsensya, tawan basol mo, pare? Pinag-eskwela mida. Tapno maamuan da ti dakas kan saan. Daksang gasat kadagiti anak ko. Saan mo ngay baga ti kasta, pare? Awan ti daksang gasat nga ama. Pinadakkel mo ida. Kabailan dan ti agtrabaho para iti bagida. Makapadismaya ngamin, pare. Imbag pa ni Jane. Ay, at dako ma dito ni Jane. Saan kan ngagparikot pa'y, pare? Diyay kit di agas ni Paula, ti pangigatangam, iti kwartam. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Nasayatak ditoy, mami. Imikat kayo ka din iti trabaho yu ditan? Ha? Kabaalak pa'y mati agtrabaho, anak ko. Umikat kayo kit din. Taag-relax kayo latan. Umanay mati ipahuit ko akwartayo. Uraing kay pi agpasyar. Mabalin. Wanan, anak ko. Sige, umikatak ton. Adan impawit ko. In kayo matagpasyar ija syudad. Tairwaryo ti kwarta.
Ikan nyo man datatang, Mami? Ay, uwan anak ko. Nasaya at mo't no ikam ni tatang mo. Tapno lumungaw mo't itirigat. Wen, Mami. Tapno mapadasan naman timadaan iti kwarta, adi na unay pagrigatan. Kasta tinasaya at nga inanak, anak ko. Pasaray purwa kam mo't ida, takaa si damat. Nakalagip kamot nga imay dito'y balay, manang. Apay adi mo kaduan ni Jane. Pasensya ka, no saan mi ana ibagbaga, takalaat ngamin. Ha? Anya, ti kahit mo asawan, manang. Addan ni Jane ijay Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant. Apay adi man lang nagpakada kanyak. Kalaat ngamin ti ipapanda. Inala dati sigod nga employer da ditoy. Imayak ditoy, taited ko ti imbagana nga ited ko kada kayo. Anya dahi tamanang. Kwarta. Imbaglaan na yun kano ti usarin nyo. Anya? Pinawitan nak ti anak ko, manang. Agparparikutak ita. Gapot awan aramatan ni Paula. Agsakit ngamin. Anya? Agsakit? Ayan na nga rod. Awan mo't ditoy. Aday, Jesseled, manang. Ingka kita no kayat mo. Apayakas na ti itsura na. Nakutumutan. Nakaturog pa ilaang, manang. Kurang ti ginatang ko nga agas na. Ingka nga rod gatangan ng dagiti agas na nga impagatang ti doktor. At damot dahi ta impawit ni Jane a kwarta. Inak nga roden, manang. Imbaglakit din. Tapinawitan nak ti anak ko. Agyaman ka. Tanasingpot di anak mo. Nga uray saan nyo nga impatag. Inak nga roden gumatang iti agas, manang. Hala, dito'y kapailaang. Mabiitak laang. Sige. Oy. Sino ka? Di na ka din mabigbig? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu alawas ang napuluan. Bastarda, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan da Diego kan Paula. Tasadot kan irresponsable dagiti anak da. Iti sabalya bangir, nakapan ni Jane ijay abroad. Asan nga mo ni Diego? Idinadanon ti panagpawit ni Jane kan ni Betty. Inlakam na nga impawitan da Diego. Papagayam, denggan ti tuloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Sino ka? Ha? Di na ka din mabigbig, Paula? Sika ka din ay tama ng Betty. Imbagmanta ng kapasyar ka. Apay ang nagkutong kan ipag. Mangan ka kuma, tatno saan ka maidalit. Mga anak mat. Kurang lang amin ti agas ko. Iso siguro akas toy. Sana bale, tanapanan gimatang ni Diego iti agas mo. Adda impaw it ni Jane apaggatang na iti agas mo. Impaw it kunam. Apay, ayan ka din ni Jane, manang. Adda ni Jay Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant ijay. Impaw itan na kami. Imbagman. Nasingpot ti imbilang ko nga anak. Ammo na ti tumulong iti makasapol iti tulong.
Kompletong ti ginatang ko nga agas. Pati vitamins nga inreseta ti doktor. Nagatang kon. Anya pa kita ginatgatang mo. Ano mat? Gimata kadagiti na sustansya a prutas ken natnatang. Kanda dumapay. Tapno agsubli adagos ti pigsam. Imbag man. Tain raman na tayo a pinawitan ni Jane. Wen nga rod bakit? Ala, mangan kan. Tapno makatumar kan iti agas mo. At da in take out ko analuto ang makan. Ayan ka ni dagiti anak ta. Bayamon dagi jay. Makaamuda matan iti pagida. No kayat da pa'y ti agbyag. Agsalukag da. Huwag na ang paiso. No di mo idaikan iti leksyon. Sandang agnakam. Isuakanin ta amin dagita. Ala, mangantan. Tapno makatumarkan. Intaman mo't ijibalay da Paula. Inta kitaan ti anak ta. Naidalitan. Kaputawan mo't maigatang da iti agas na. Ay kat inta Ore ko man na sustansya mo't ti may paunag na. Tapno sana kumapsot. Kasano kat saan mo't anatalga ti trabaho ti asawa na. Awan maigatang da iti na sustansya at araon. Nagdadakkelan na giyanak da. No kumamat tulungan da di amada. Agbirok da kumay ti trabaho da Nakurang da iti panagpampanunot. Di da pa'y maornos ti unag ti balay da. Kasano nga tayo ti panang disiplina kadakwada. Pagmadyan na ti saan anak karamraman iti baot iti ubing pay. Ay, awan kabuteng da. Simarantakan? Saan ka na nakailad kanayaw? Idila na padalawas nga imayak kat nakailad ka. Nakapsut ka. Adang aminan agas ko aginatang ni Diego. Kan naimas ataraon, tatang, nanang. Asino tinasingpot ang nagpautang kada kayo iti inggatang yaw? Saan mi nga inutang, nanang? Impaw it ni Jane. Apay, ayan ti syuman mo. Imbag man ta pinawitan na kayaw. Ada ka nun ija abroad, tatang. Impawitan na ni Manang Betty. Kat inraman na kami mat a pinawitan. Imbag pa ti syuman mo nga awawagam iti bastarda. Ta mas makatulong ken kangam na iti dinungdungom nga anak. Papakpakanda ka dilatan? Nagdadakkel da at tao. Wan nga rod, tatang. Nanang, makapa-stress da akanayo. Adda kamot dito'y ayan ti gripo. Ni, simaranta kamot, Paula. Wan nga rod. Kunak no agtultuloy ang amay dalit. Nasaon ni Mario nga impawitan na kayo ni Jane. Kanayon na kami nga iraman, no agpawit iti kabsat ni Diego. Iso amagatang yung mati kayat yung agatanganan. No ag-take out ni Diego iti naluto amakan. Pasaray di na ilakaman dagiti anak ko, no awan dapay. Tapno agsalukag damat ka no. Rumbang laang, tainton makariknada iti bisin, agsalukag damat. Dinong dungok nga agpayso ita. Ngam saan ko ida nga insuro nga agtrabaho. Nang runa idi addapay ni Jane. Idi babasit da. Ni Jane ti agtrabaho iti amin. Ita, ni Jane tinanakam kadakwada. Iso asaan mon nga awagan iti bastarda. No adala ko madito'y sangok. Agpakawanak ken ko ana. Iso tinang salbar iti naidalit asalunat ko. Hello, anak. Kumusta ka man nandita? Nasalon ataklat ta dito'y, mami. Da kayo kit didita, ha? Maragsakan launay datatang mo iti ipawpawit mo. Nagbaliw pa yan ti kasasaad ni Paula. Tamagatang dandag iti agas, ken umno at araunda. Nasayat mat no kasta, mami. Kasde ka dilat nga awan trabaho dagiti kakabsat ko? Awan pay met iti naudi nga ipapan ko ijay.
Ngam kinasaok ida, nga agbirok damot iti trabaho da. Imbagak nga ti ipawpaw itmo, kat para iti agas ti inada. Ad-adda adida agsalukag, no amuda nga da urayan dalatang, mami. Imbagak mo't daytan kanitatang mo. Imbagak ano gumatang iti naluto iti restaurant, para laeng kadakwada adwa. Bayam nga agluto dagiti asadot. Rumbang laeng, aggunay da, inton mabisinanda. Ay, una yan. Ah, sige, mami, taurasan ti pa nagtrabaho. Bye! Bye, anak! Awan ka di lang tati trabaho dagiti anak mo, Ipag. Jay Maysa, simrek a waiter iti Maysa a restaurant manang. Iti nagsweldo, impapalmot jay dua. Agbirok na kumamot tunay ti trabaho da, tapno agsweldo damat. Day tati imbagak, iso apadasan da kanumat ti agbirok. Rumbang laeng. Anya nga iti masakbayan da, no barkada laeng ti amuda. Mayat jay imbagam, asaan nga ilakaman iti kanenda tapno mabisinanda. Ni Jane ti akin nakam di ta Ipag. Di da kano agsalukag no saan da makarik na iti bisin. Mabainak pa'y kankwana. Tauray saan nasaya at impakpakitak kankwana. Nasaya at latamat kada kami. Dumawat akto kankwana iti pamakawan, inton sumangpet. Manipod pawpawitan ni Jane da pari Diego. At damot din nagbaliwan ti kasasaad ni Paula. Tamagatang damot ti kayat da agatanganan. Idi ngamin kat basit ti sweldo ni Manong Diego. Kan saan mat akanayon ti trabaho na. Sa maysa, at dan trabaho di may sa lalaki. No sa balila at tao ni Jane, itikas di nga nararamid ni Paula kankwana. Sigurado adi na ipawitan ida iti kwarta. Bilibak mat nga rod iti kinasingpat ni Jane. No may di kabsat ni Diego, sangwan ni Paula iti nasayaat. Saan akas idi adi na pay nga ilyon. Padasan na adi kalangan iti nasayaat. Sigurado, agsardang ti binulan nga allowance da. Unang agpaiso. Kat dayta ti maalan ni Paula. No di nasaysayaatan ti panakilangan na kadakwada. Hello, anak. Imbag man ta nakaawag ka manan. Vacant mo ka di? Wan, mami. Aday bagak, mami. Nagaraman ti employer ko kanya. Anya? Napudno nga tamot lakan kaday ta nga employer mo, anak ko. Paliiwag pa'y mami. Imbaga na anong kanusong bata, kat agkalay sa kamin. Nasingpot ka di mo't laang day ta tao. Amangan no naranggas to no agasawa kayon. Barang no saan to ngagbaliyo. Nasingpat mat kada kami nga empleados na. Paliiwam ana imbag, anak ko. Narigat ti maisagmak. Ken maisa, no mabalin, dito'y kayon to Pilipinas nga agkalaysa. Ah? Kalay sa adagos? Jack pa'y mat sinumbatan. Inton masungbatam anak ko, iso day tati kayat ko asawan. Okay, mami. O sige na, Ruden. Bye. Bye, anak ko. Aganad ka dita. Awan sigurong tiguran ni Paula kan ni Jane nga anak mo, pare. Agbababawi pa'y kit din iti inararamid na idikan kwa na, pare. Nagasat ka. Tauray saan nga iti sidong mo ti dimaklan na. Amo na kayo pa'y latalyawan. Wen nga rod, pare. Ngam nagasgasat ni manang ko. Taiso ti kayat ti anak ko. Una, taiso nga may tinakariknaan na iti pamateg. At damot babawik, no apay asan ko nga inaramid ti pagrebengakken kwa na kas ama. Ngam imbaglakid din Ta iti kabsat mo, tinangipanamkan kwa na idi. Iso ang nagasat ni manang ko. Taiso ti nakaanos iti anak ko. Ita, iso ti agnumnumar iti nasaya at agasa. Ne, adamot umawawag iti cellphone mo lakay. Sungbatam Nay, ano number mat?
Asino nga tada ito eh? Sungbatam tapno maamuam no asino. Hello? Hello, Tatang. Ha? Kumusta kayo dita? Jane, anak? Amom tinumber ko? Dinamag ko ka ni Mami. Damagak, no kayat yu ang makiasawak iti may sa European. European? Kasla Amerikano? No taga-Amerika, iso, Amerikano. Ngam da ito'y kat may sa European. Di addanto apokok a European. Ni Tatang Mat, di kampay nagasawa, apo ko adagos. Ay, no nasaya at lakit de. Ala, makiasawa kan. Tapno adamot sa bali apulita yaw. European ko naman. Kasla Amerikano matlaeng. Ni Tatang. Kaya't na adagos. O sige nga Rodtang. Bye. Sige anak. Bye. Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Iso anang ko ti saritaan niyo ni Jane. Asawaan nga tati kung kunana a European. Napintas ni Jane. Awan dakas na, no magustuhan ti may sa agang ganaet. Ay na, addan tumanugang ko agang ganait. Nagasat ni Jane no kasta. Makaasawa iti European. Ay, jaklaim pagarup. At iubay nga inawawagam iti bastarda. Nakadanon iti Europe. Huwag nga ron. No mabalin la ko mga isubli dagiti pasamak. Saan ko naranggasan? Akas iti inaramid ko idikan kwa na. Kita manladag iti pasamak. Isupay ita ti makatulong kadata. Nagnakam samot laeng ang dagiti anak na. Imbaga kanakwada, a babae ni Jane, ngam amo na ti agsalukag. Idinto ta isuda a lalaki kat awan trabaho da. No kayat dati agbyag, agsalukag da. Sana tay sakpay laeng ti pagtaudan ti kananda. Iso amayat ti insing-hasing ni Manang Betty. Abisinan ida, tapno amo da ti rigat. Intunkuan, makasasawa da. Ibagada na mga asawa da. Magasawa da, no adda kwartada. Ngam no awan kwartada, anya nga iti usaranda. Adapay mayat a makiasawa kadakwada. Sa bali ita ti Chimpaw, no agrigat ti babae iti sidong ti lalaki, at damang isukat iti asawa na. Nang runa no agrigrigat lang arudan sa naranggas ti lalaki, awan lat ammo. Hello, anak. Mami, saan ka di nga dasulab da Tatang dita probinsya? Mauwan anak ko. Adamot basit sular da ditoy. Kay kayat da ijay syudad, ta ijay tayan ti trabaho ni tatang mo. Asidig da iti karayan. Saan ka di, Mami? Wen, ada karayan iti asidag ti kalsada. Apay no pauitan kayo iti pagpuunam. Tagaramid kayo iti hollow blocks a para lako. Ado siguro ti agatang iti hollow blocks, Mami. Nagararamid idi da tatang mo. Ngam awan laang ti pagpuunan da. Iso nga insardeng da, kat napanda iji syudad. Wen, malagip kun. Nagararamid da idi, Mami. Basitak pa idi. Iso idi ti trabaho da, anak ko. Mangtedak iti puunan. Tada kayo ti mangimanihar, Mami. Ibagak kada Tatang nga agawid da dita. Ta isuda ti agaramid. Sige. Ibagam kadakwada no kayat da, anak ko. Hello anak, nakaawag ka may. Tatang, saan ka di nga muyo ti agaramid iti hollow blocks? Awan anak, apay ka day. Diyo ka di kaya ti agawid iti probinsya, ta agaramid kayo manen? Saan kayo nga agabang? Agaramid tayo iti balayo iti probinsya. Anya, agaramid iti balay kunam. Wen Tatang, awan matla ti permanente at trabaho yu dita. Ijay probinsya,
Mabalin kayo ti agaramid iti hollow blocks ngay lako yo. Kadwayo ni Mami. Mayat nga agpayso no at dabalay ijay probinsya. Tapno saan kami nga agabang. Nadadail nga minan jay basit abalay ijay nagpanawan. Inanay meten. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtadag ka ni Mami iti puunan. Paggatang iti semento, gandad dumapay ama aramat. Ay na, agyaman unay, anak. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napuluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mayat nga agpayso no at nakabukbukudan abalay. Tapno saanen nga agabang. Nadadail nga minan di basit abalay ijay iday anapanawan. Naanay. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtadag ka ni Mami iti pagpuunan. Paggatang iti semento, gandad dumapay ama aramat. Alaman nga Rod, tapag sasaritaan mi day ta anak ko. Bareng no kayat da. Angam no di da kayat. Awisik ni Mario akaruba. Tagawid kami di probinsya. Takaduak nga agtrabaho. Taga ijay probinsya mo't ni Uncle Mario. Saan ka di, tatang? Wain anak. Isuti kagiddan mi ang nagpasyudad ang nagbirok iti pagtrabahuan. O sige, kasarita yung arod, tatang. Kat ala, umawagak tumanan. Wain anak. Bye-bye. Ay, awan man ang trabaho ta pare. Aguray tamanan, no adda maawat ni Forman at trabaho. Nabayagtan dito'y syudad. Kamdakkel ti baybayadan ta nga abang iti paggigyanan tayo abalay. No kwentaan, tinaibaybayad iti abang ti balay. Dakal ko maakwarta no inurnong tayo. Ising-singasing nga rod ni Jane, ngagsubli tayo ni Jay probinsya. Agaramid ta kanumanan iti hollow blocks a paralako. Agaramit tamanan. Mayat matapagsapulan day jay. No lakid di kanayon nga adda ti materialis a mausar. Kayat mo kaday, ngagsubli tayo ni Jay probinsya pare. Unsa pare. Makamula tayo pa ijay. Uray marunggay kan kamote. Nakasaritak ni pare Mario, kayat namot agsublin iti probinsya. No saan ta maalukoy ti anak ta nga agsublay di probinsya. Makaamudan, tadadakkel dametan. No di da kayat apanawan ti trabaho da, ay kat bayan taydan. Wen lakay, mabiyagdan ti bagbagida. No manok kuma, ket may sinadan iti inada. Tamakasapol dametan iti kananda. Sursuruan dametan ti agbiag, baban iti bukod da apang lakagan. Rugyan ta nga rudan ti agimpake kadag iti gargaret ta. Wenen tawan man ang trabaho mi. Imbag nga agpayso ijay probinsya. Tano nagagat ka nga agmula. Adda maapit, kalpasan ti sumagmamano abulan. Imbag man, ta nakalagip kayo matlaang ang nagsubli diti probinsya. Un manang, ta nagkatrabahuan kami idi kanay pare Diego nga agaramid iti hollow blocks. Isumot lagayam akasla adda nakakit-kitaaken ka. Ngam saan ko laeng amalagip. Pagaramidan tayo nga iti hollow blocks manang. Nalawa mo ti arubayan to'y balay.
Ada kayo, ano dito yan? Paikan yun ton itiyero, tapno ada paglinungan nyo. Mga ramid kami pa iti basit abalay may manang. Ada kayo dayta. Imbag dito, itasaan kayo nga agbayad iti binulan nga upa ti balay apagyanan nyo. Pagyamanan mi kini Jane, tamang ted iti pangrugyan. Awadan da Paula ken Diego dito'y syudad. Nasaysaya at sano sumurot tamat ijay lugar da Diego baka Kaya't da nga taa mapantamat ijay. damagan tanto kadakwada ano kayat da. Imbagi niyay, tano at dalakit kalapaw, mabalinan. Sa na masapol ti pagyanan nga abangan. Ay nasaysaya at sano mapantalagan ijay ayanda. Awagak ni Paula, no anya ti kunada. Awagam nga rudan. Tapno amuta no kayat da sumurot tamat ijay. Imawag ni Tatang Itay. Dinamag na numabalin ka no asumurot da ditoy. Tagkalapaw da kanumat iti asidagta. Hawain ko namon, tagtitinulong tayo nga agaramid iti pagyanan tayo. Kayat mo nga rod nga umay damat ditoy, lakay. Hawan kabaalan pa'y mat ni Tatang ti tumulong nga agaramid to iti hollow blocks. Ala nga rod, taday ti bagak kadakwada. Maragsakan dalakit di. Amo damat di taoy, tim imay da idain. Igid lang mat ti kalsada dito'y ayan tayo. Kuna kano dagi dyan nakta, ijay da kanon, tada kano trabaho da. Ang mga nodida kaya ti agaramid iti hollow blocks Nga taa, kay kayat da ti agwaiter. Danda ni malpasan ti balayo. Uray saan nga isuunay ti dakkel, tama ko na akabukbukudan nyo abalay. Awan manang, dakkala pagyamanan mi kini Jane. Tanang tayo di ti maaramat para iti pan nakaaramid ti balay mi. Imay timulong ni Mario ang nagaramid iti balayo. Iso nga kamot tumulong no ipatarimaan da di balay da. Awan manang, mapan kami mat kini Tatang, tapno mabit amalpas. Mayat diti probinsya, mabalin la tati bayanihan ako nada, panagtitinulong. Awan nga rod, ijay syudad, uray ka rubam, saan mo pa'y nga mo tinagan na? Iso nga rod, amay mayat matlaeng, no awan ti trabahom ijay syudad, agyan kalaengen dito'y probinsya. Hello anak, agar-aramid dan iti hollow blocks. Kasta ka di, Mami? Ado ka di matlaang taggatang? Damo pa'y laeng ket addan nagorder. Intun bumaybayag, masigurado nga dapay umayagata nga agapo iti sabali a barangay. Nasayap no kasta, Mami. Ada ibagag. Sinong bata ko ni Frank? Ti European ka di akong kunam? When, Mami, agawid kami to dita, umay kami pumasyar. Kan, ditan tumatan ti pagkalay saan mi. Ay, kasta aya. Mabayag ka di pa iti panagawid yo. Basta aguray kayo lata, Mami. Itisan nga agbayag, adda kami to ditan. O sige, Mami, umawag ak tumanan. O sige anak ko, bye! Sinungbatan ka nun ni Jane, European nga agar-aram kan kwa na. Frank ka no tinagan na. Iyawid nanto ka di ditoy, jay agnagan iti Frank, manang. Wen ka no, agkalaysada ka no apaman asumangpet da. Ay na, makamanugang ak iti sabali apule. At dantumat apukok nga imported. Ay, jakla ni namnama, akastoy ti madanon ti ubing, adanda ni jak kayat nga si kaswen idi, tadyak kayat nga adda sawsawir na. Ado nga agpaiso tinaglabasan na rigat ti anak ko. Umuna kat nasapaan na tay day di inana. Husto laang diin singasing ko ken kaidi, nga alaem taputot mo ket nga rod. Iso akanayon ti poon ti ririmi idi nga agasawa. Ita, isugayam ti makatulong kada kami. Iso amadi ti mangidadanas iti tao, uray anya ti kasasaad na.
Ta saan tayo nga amo ti mapasamak iti masakbayan. Di ka matagtagtaga rin, adda ka di parikot mo. Ay, pampanunutak man ti imbaga itay ni Manang Betty. Jay ko na amadi ti mangidadanas iti tao. Pudno ti embagana, di tay amo ti mapasamak iti masakbayan. Adda dagiti nakakaasi nga agbaligi. Adamot dagiti nasaliwanwan. Ngam saan nga agnanayon ti kasasaad da. Day tatipod no mare. Adda dagiti na nga to ita. Nga maipababadan to inton madanon ti tiyempo. Kasla kanyak. Inuy-uyaw ko ni Jane. Tanangato ti panagkitak iti bagbagik. Kat nababa ti panagkitak ka ni Jane. Ngam ita nabaliktad ti pasamak. Saan ka di? Wan nga rod. Ni pay Jane ti mang tultulong kada kami. Ala, husto pa'y ti panagtrabaho yo, tamangan tayo pa'y. Mangan tayo pa'y kano kakadwa. Adumanin tinaramid tayo, hollow blocks. Suya takpay iti danaom na ito'y hollow blocks tapno may-at. Da kaminton ababa iti mang suyat tata. Uray para suyat kami. Taiso pa'y amay tulong me. Mayat da ito'y atrabaho tayo. Uray babae kami. At damat maramidan me. Ay, katuna. Uray babae tayo. Makatrabaho tayo met, no kayat tayo. Babati ka kaday, at inasingpot a tao, kat aywanan ti Diyos. Mamati aknanang. Kas kuma iti napasama kada kami ka ni Jane. Bilibak iti kinasingpot ni Jane. Wan nga rod nanang. Nagsakitak. Ngam gaputan nagbaligi ni Jane iti biyag. Kinaasyanak. Iso na sila wan tinakulaapan na panunot ko. No maminsan, dagiti pasamak, ti mamagbaliw iti tao. Wan nga rod nanang. Pudno dayta. Ti panang tulong na kanyak tiga po ang nakaamirisak. Iso ang nagbabawi kan nagbalbaliwak. Kat ni Jigo iday, saan anaanos? Ita, kaya't napaingagyan kami dito'y, ay nagbalbaliwang. Kasla tinasaya at nga aramid ni Jane tinamagbaliw kan kwa na nanang. Wen, day tamo tinadlaw ko, anak. Ado tinalako tayo ahalo blocks kakadwa. Kastoy laangan ti aramiden tayo. Ilasin ko ti puunan. Anya ti kayat mo asawain, Manang. Amin aganan siya, iso ti pagbibingayan tayo, tawan mo't sabsabali kada tayo. Ado ti bingay dagiti lalaki, tanarigrigat ti trabaho da. Ay, dayta ka ikayat yulata nga itid kanya hakta nakapsutak mod. Basay ti maitultulong ka. Napigsa kayo pa'y matnana. Agpapada ti maitid kadagiti babae. Ngam nangat nga tumat kadagiti lalaki. Ay, agyaman kami balasang kao. Ay, agnanayon kumaday to'y anegosyaw. Tapno agnanayon mo ti trabaho. Ay basta mayat ti aramid tayo ahalo blocks tata. Umadumot ti parukyano tayo. Hello anak, kumusta ka di ti negosyo tayo? Kumustahan kayo pa'y sakbay ti negosyo, Mami? Nasaya at kami mutlata, balasang ko. Nasayaat nga rod no kasta, Mami. Mom, maragsakan kami amin dito'y atrabahador. Tauray dagiti babae kat agtrabaho da. Oh, anyamat nga ti trabaho dagiti babae, Mami. Para iyawat ka dagiti masapsapol. Agispray iti hollow blocks ken para dalos iti aglawlaw. Maragsakan hag. Ado kayo gayam di ta trabahador. Mayat, tapno adamot pa ka kumikuman nyo. Mami, dandani kaming sumangpat. Kasta ka di anak. Ay na, padaanan mi nga rod ti isasangpot yo, anak ko. Dandani ka nun sumangpot da Jane. Kadwa na ti agbalin nga asawa na.
Ha? Ay na, sumangpatan ti anak ko, kan ti manugang ko nga imported. Na, unay mo't day ta imported nga ibagbagamon kabagis. Sumat, made in Europe nga raw di imported. Ay, kasla kaano laang idi saan ang makawayas ang mapanag-eskwela. Ita, makiasawan. Imported pa, iti mga asawa ken ko na. Ay, won man laangan. Imported no imported. Isulaeng ti makaasawa di tao iti imported. Umay da ko mga raw, tagkasardan. Agpakasar tayon taon. Ay, agpakasar ko nam kabagis ngam. Adda ka di pagpakasar mo, ha? Ayun gayam Ay, kasano nga adda pagpakasar ko. Kat trabahadorak laeng may. Agam babae mo ti anak ko. Saan ka di alalaki ti aggastaw? Ay, kitain nyo ti dimsaag ang kadwa tinapintas a babae. Nagdakkel a tao. Asaol dagiti matana ken puraw ti kudil na. Ay, punay, ay. Ha? Ay, ti imported daytan. Ni Jane nga anak ko ti babae. Apay, kaslanas daw kayo amin. Umay kayo, taado ti awit mi. Umay kayo sumabat. Ay, sabten tayo ida. Ado ka no ti awit da. Ay, nay, saan mo't nga agtagtagar ti lalaki? Umisem-isem laeng. Di na maawatan ti sa utayaw. Imbagman, tada kayo amin dito, eh. Ne, Jane, anak ko. Di mo pa imbaga nga itagayam ti isasangput yo. Talaga nga yung gagara ka saan nga imbaga, mami. Ay na, naragsak nga isasangput yo, balasang ko. Nasayat mat, tanapigsa kayon, auntie. Maragsakan tanagbaliw ti ko na ni mami nga itsura yo. Day takat gapukan ka, balasang ko. Pakawanan na ko, ma. Nabayagan napakawan kayo, auntie. Adamot pagsayaatan ti kinay strict tuyo. Tanapandayak. Kat nasursurok amin at trabaho. Nga uray ubingak pa'y idi. Agyaman ak, tasaan ka nagimula iti sakit tinak, balasang ko. Kablaawan kayo, balasang ko. Agyaman kami, mami. Kablawan kayo iti imported a manugang ko, anak ko. Ala ni tatang. Apay imported. Pudno may anak, imported ti asawam. Ala, tarasin nyo ti agaramin iti imported nga apo ko, kwan. Ala ni tatang. Pagkatawaan nak. Pudno ti imbaga ka, anak. Kaya't konti madan iti apo ko nga imported. O sige, mabantayo amin ijay balay, kakabsat. Agraragsak tayo ijay. Alain tayon kakabsat. Katsapay kuma, tamanayon tiragsak, dagiti kakalkal laysa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas na pauluhan. Bidot, apang nagteng. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. At dalangin niya si ko ti cellphone ni Lala. Magawat ko.
Agpatulong ak kadagiti pulis. Tsak kayat tagtalinan latan dito'y apalay. Anya ter aramidam iti cellphone ko, Jojo. Nakarin ka pa'y? Juan, ket jak ipalubos nga agipulong ka iti uray asino. Patayin nakalaangan. Ngam ti parigkatin nakakastoy. Di ka ay ayaten. Ni Lovely ti pudno nga ay ayatek. Anya? Linukodak. Jak nagayatan ti panagkasarta. Imbagayong adda sakit mo. Ngam awan mo't gayam. Ulbud kayo nga agama. Sumardeng ka! Ha! Uray anya pa'y tibagbagam. Saan kan ang makapanaw dito balay? Saan tan nga agsina iti uray ka anuman? Kukwa ka lang, Jojo. Ket awan sa bali nga agtagikwakan ka. No saan asyak laang? Pulos adyak impagarup, adakas mat gaya man ti sitwasyon ti gayam ko, Lovely. Kunak no naragsak itan iti sidong ni Lala. Gapot akas tamot ti kuna ti amana. Kastamot ti amok. Ngam nakigtutak, gapo iti imbaga ti anak ko nga impudno ni Rico. Di na kanon maitured akit kitaan ti kasasaad ita ni Jojo. Anyang ro ti plano mita? Uray kas jay ti inaramid ni Jojo kada kami nga agina. Kaya't kumot at tulungan. Kaasimot no awan mangispal kan kuana. Kasano nga ta? Anya ti rumbang nga ramidan tayo. Agtitinulong tayo amang panunot iti pamuspusan. No kasano tayo ang maisalakan ni Jojo kadakwada, pare Brandon. Nanang, kaasimat ni Papa. Tasigon ka ni Rico. Nakarakad ni Papa iti kamada. Kasla ayo panti ama kiti kasjaya kasasaad na. No maminsan, pabasulak matlaang ni Jojo. Gapo iti kasjay ang nagbanagan na. Maawatak tirik na yun, nanang. Nga masapul ama amuan tayo ti pudno ang makagapo, no apay nga aramidan da kankwa na ti kasjay. Nakakaasimat ni Papa, no agtalinaad iti kasjay kasasaad na. Amangan numatay ti amak, nanang, lola. Claire, anak, di ka unay agpampanunot. Laglagi po nga umadanin ti panagturpos mo. Di mo reribukan ti panunot mo. Nanang, jak paikit din makapagpanunot iti husto. Gapo ka na gito'y ang mapaspasama. Ala, agkalmakan apok. Tumulong ak amang panunot iti pamuspusan. Tapno maispal ti amam. Anya ti masapol mo, Brandon? Apay nga daka dito'y balay? Lala, Apay akasta ti panagkitam kanya? Adda ka dirugit iti rupa? apay Brandon. At naka di parikot iti negosyo. Don Cesar. Lala, pangasiyo ko ma. Kayat ko ang makita ni Jojo. Kayat ko ang makita ti kasasahad na. Anya? Pasensya kan, Brandon. Ngam nagbati jay abroad niya asawa. Anya? Husto ti ko na ti anak ko, Brandon. Kan maysa, apay nga minasaan mong awagan, tapno kumusta ti kasasad na. Jakmat nga min maawagan ti cellphone na. Panagkunak, sabalin ti number na. No kasta, saan na ka nakayata makasarita? Husto ni Daddy, Brandon. Naku na nangamin kanya. Adinan kayat ti makipagayam kan ka. Isa mabalin ka din. Pumanaw kan. Di da kon alilawan. Pangasiw. Ipalubos yu ko maamakitak ti gayem ko. Saan mon amakita ti gayem mo? Anya? Pumanaw kan, Brandon. No di mo kayat nga inayon da ka abalod dito'y balay. Daddy? Dakas kayo gayam nga agama. Anya tinaramid yu iti gayem ko. Pumanaw kakit din dito'y, Brandon. Awan apulos maaramidam para iti gayem mo. Kan misa, agasawa kami. Iso arumbang lang nga agtalinaed dito'y balay. Naawatam.
Kanyan ti kastoy alangak. Kaslak mo't laayo pon ang nakarakad diti kama. Ngam jak itulok akas tilatan. Masapo lamang panunutak iti pamuspusan no kasano ang makalibas ka. Nalabit anilala ti sumrag. Makaamulitan. Agpamarangak. Alanay, sakit ti tiyang ko. Tulungan na. Dakon may turad di sakit na. Jojo, anya di mo paspasamakan ka? Daddy! Rico! Tulungan na! Ang sakit ni tiyan ni Jojo! Anya di mo paspasamakan ka, Jojo? Taray na kayo sa ospital. Nakita kasi murak ni Lolo iti silid na, Mami. Umay ka, datanti mang itaray ka ni Daddy Jojo di ospital. Anya? Ospital na dagos? Darasam kitin, Mami. Kita mo. Urel agkalingatanan ni Daddy Jojo. Gapo iti nakarwa sakit ti tiyan na. Pangasin lala, itaray na ako ni ospital. Nasakit ulit ti tiyan ako. Sige nga, Rodrigo. Pagkatamon ni Jojo nga ipaniti ko check. Sumaruno alangak lang ti ATM card ko. Ngun, Mami. Umay kan, Daddy. Tulungan ka na mapaniti kotse. Umay kan. Umunatan ni Jay. Tulungak ni Daddy Jojo ang makalibas. Sa dino ti papanam, Claire. Dimot ko nam adi mo kabaalan ti mapan ag-eskwela. Apay ang nakasukat ka kat jar mo ti rumwar. Jak itulok apagaramidan da iti dakas ti amak nanang. Anya ti kayat mo asawan? Sa dino ti papanam? Mapanak iti balay da tita Lala. Makisaritak iti nasayat kadakwada. Masapul ang makitak ni papa nanang. Kayat ko amaamuan no anya talaga ti sasaadan na. Ngam, Claire, delikado numapan ka ijay. Ang mga numaisagmak kalaeng. Ngam, anya nga ron ti aramidan tayo. Saan ang mabalin nga agmulang-lang aklatan dito'y nanang? Maawatak tirik nam anak ko. Amok anapatagkan ka ti amam. Ngam pangaasim ko matadangganak. Saan ka amapmapan asiksika? Tinasayaat. I-report tayo laangan ka dagiti pulis ti mapaspasamak. Tapno isudan ti agimbestiga. Nanang? Kasday laangan ti aramidan ta anak ko. Tapno agtal na day ta panunot mo. Rico! Urayan dag! Apay apinaandar mo ti kotse! Urayan dag! Panagkunag, kat saan apudno ngagsakit ti tiyan ni Jojo, Lala. Anya? Panagkunag kat nagkumplot dagiti dua, tapno mailibas ti anak mo ti asawam. Ha? Saan ang mabalinda ito ay? Saan asyak ti mamaysan da? Kat di kag matidir dita. Intalumugan na iti kotse, kat surutin ta ida iti sadino man apapananda. Wan, Daddy, kat agsaga na kanyak ni Rico. Diyak mapakawan gapo iti kastoy ngay naramid na. Daddy Jojo, okay kayo kanilaan? Itaray kayo ni di ospital. Kas lang amin nagkakapsot kayon. Okay ak lang, Rico. Kat agyaman ak. Naawatam adagos ti senyas ko itay. Un, Daddy, kan maysa. Talaga akayat kayo at tulungan. Ngamjak lang amin amuno kasano. Sa dino nga ruti kayat yu apang ipanak kada kayo. Ipanak itay ni paranto na kayan ko. Ha? Apay asaan nga iti ayan damanang, Claire? Saan pa nga ita? Amangan wisuda ti pagbawingan da lolom kan mamim. Tinapatag kita. Kat nakapanaw ako ni ti impyerno anang kay pupukak. Sige nga, Daddy. Mapantayo di ayan ni Tito Brandon. Itamtlaan. Ha? Oh, apay Rico. Daddy, kasano da ito yan? Sursurutan datad mami kan lolo. Ha? Dayjay ti kutsi daw. Sana mapalin na mabutan data. Pangasim, yaw awan mo ida. Daddy, dagijaytan. Nakita ko ti kotse ni Rico. Wen ngagpaiso. Ngam nagpartak ti panagpataray da. No kamaten ta ita, amangan no maaksidente da. Panagkunag, baybay amo ni Jojo. Saan nakamutlaeng nga ay ayatan? Saan ang mabalin, Daddy? Awan sa baling agtagikwakin ni Jojo. No saan asyak lang.
Siyagdag maneho, Daddy. Masapul ang makamatan tayda. Anya, sana mabalin. Awan lisensyam. Masapul ang maabutan tayda. Siya kung drive. Di mo agawan ti manibela. Diya kung makontrol ti lugan. Kat matnagtan iti deras! Mami, Lolo, pang-asiyo ta lumaban kayo. Di na ko mapanawan. Ipatpatag kayo, Mami. Lolo. Pagkawanan nak, Rico. Gapo kanyak. Napasamak ka na kuwana ti kastoy. Awan basol yo, Daddy. San arumbang agkid daw kayo iti pamakawan kanyak. No amirisan. Dakkel ti basol da, Lolo, kan Mami kada kayo. Ngam sapay la kuma, tamakalasat da. Tapno mailintag dati kam malida. Ala, di kagdanag. Tulungan ka amangi kararag iti dayta. Pare Jojo, kumusta tiriknam? Okay ka kadilaeng? Wan pare. Pulos ajak impagarot. Ama aramid da kan katikas jay. Impupok da kagayam iti balayda. Iti medyo napaot mat apanawen. Awan man lati na aramidam? Adda ilalaok ni Lala iti kanag isong agkapsotak. Kat saan ka makalibas? Kasta ti ko na ni Rico. Naimbagmat ta tinulungan na ka ni Rico. Wan, jakmat nagayatan ti kasti anapasamak kada Lala kan Don Cesar. Kaya't kumata makalasat da. Takas ko na ni Rico. Kaya't na makalasat da. Tapna dapay gundaway da ngagbalbaliw. Kat mailintag darag iti bidot da. Papa, arakupan kayo man. Mailiwak una yun kada kayo. Pagkawanan na kumanak ko. Nagkamali aki tinagbalin a desisyon ko. Bidot apangadan. Impagarup ko, no nasaysaya at kagbalin a biyag yung akina. No umanugot ak iti kayat dalala kan Don Cesar. Papa. Jojo, apa nga inaramid mo ti kasjay? Kaano ka di nagreklamo gapo iti kinarigat ti panagbiag tayo? Pagkawanan nak lovely. Pagbabawyak ti kasjay apangadan ko. Ngay sumat lang ti dandani nakaisagmakak. Diyak amo ti sawakan ka, Jojo. Aging gaita. Diyak pa'y maawatan no apay aramid mo ti kasjay. Maawatan ka. Mamati ka man wano saan. Da kayo ti pinanunot ko. Idi inawat ko ti jaya ni Don Cesar. Iti kasjay nga inaramid mo. Pinanunot ko anapatpatag ti sabali at tao. Ngam ti mismo nga anak mo. Iso pasensya kan. Ngam nasakit pa lang tinakam ko kan ka. Panawan lang ti makaibaga. No mapakawan ka pa iwan no saanan. Nanang, Papa, umadanin ti panagturpos ko. Kat ti kayat ko kumasagot. Kat ti panagmalintayo manan anaurnos. Mawatang tiriknam, Nanang. Idawdawat ko laangan iti apo. Asapay la ko ma. Tamaurnos tayo matlaang iti umno a panawan. Lala, apay nga may ka dito eh. Pangasim, di na akong nariribukan. Sa anak nga may mangriribok, Jojo. Anyang arot ti kagaram. Apay nga daka dito eh. Amok akayat mga ornusan ti pamilya. Iso akayat ko nga ipakita ken kadaytoy. Basta, kayat ko nga ilintag ti bidot ang naaramidan mi ken ni Daddy. Oh. Ha? Sana pudpudno ti kasarta. Wan, Jojo. Iso anawaya ka amang ikalay sa akin ni Lovely. Katsapay la ko ma. Tama pakawan na kami nga agama. Gapu iti panangan lilaw mikan ka. Ay na, kamaudyanan na.
Agkalay samot lang ang dagiti dadakkel mo, Claire, apok. Naragsak ka kani para kadakuhada. Unay-unay, Lola. Kat dakkel unay apagyamyamanak iti Diyos daytoy. Ado ti parabor na kada kami. Napintasan ti trabaho. Sa ita, agkalay samat lang ang dagiti dadakkel ko. Urayak lang makasangit iti nalaos aragsak ko, Lola. Ay, wen apok. Rumbang laang ati Diyos, ti kang runaan apagyamanan tayo. Gapu iti adu unay aparabor na kada tayo. Makaisamak iti napasama kada kayo, Mare. Ha? Anya ti pakaisama, Mare Andrea. Di pa kasaritaan nyo ka ni Jojo. Kasla pelikula. Nagbaligi ti kontrabida iti damo. Ngam iti odi na. Nagbaligi matlaang ti bida. Kat si kada ita. Agkalay sa kayon ka ni Jojo. Ta saan ang nagbaligi ti kontrabida? Kasta siguro at talaga, Mare. Kat itapay laang. Kablaawan kan, Mare. Agyaman kami kakabsat. Gapo tayo may kayo makipagrambak kada kami. Ita nga espesyal nga aldaw para kada kami. Wan kakabsat, saksi kayo tinalaos a kinaragsak mi. Kablawan kayo. Ha? Ato iti sagot ko kada kayo. Don Cesar? Amo kanabayagan nga inararapap yun na ito'y akalaysa. Jojo, lovely. Agyaman kami, Don Cesar. Kaya't kumatagyaman kada kayo. Gaputasaan da kami nga indarome ti anak ko, Jojo. Isuakas panagyaman ko. Isagot ko ti may saan negosyo. Asigod nga iman manihar mo. Anya? Kurang pa'y dayta apang supapak ko. Kadagiti panawen at di mo nakadin na ti pamilyam. Daytoy ti pangrugyan yo. Kat maminsan pa'y kablaawan kayo nga agasawa. Agyaman kami, Don Cesar. Kat namnaman nyo. Saya atak timang tarawid-wid iti negosyo nga insagot yo kanyak. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Bidot, apang ngagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te seryetayo ita alawas na pauluan. Bidot, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kumusta ti matmatunam a negosyo tayo, Jojo? Nanayas ti taray ti negosyo, Lala. Nasayaat matnukas na. Say-saya atom nga imatunan ti negosyo. Gaputain talagkan ka ni Daddy Daychay a negosyo. Di kagdanag. Talaga kas na tiraramidag. Rumpang lang. Laglagi pam, asyak timang pakpakan ka. Jak malipatan na ita. Ala, mga takit din. Agtumar ka pa iti agas mo. Sige, katagyang manak iti panagayan mo. Mariknak at talaga ngay ayatan na. Gaputain sukat mo ti aginam kada kami kiniriko nga anak ko.
Impatag mo ni Rico. Kan, imbilang mon kaspudpud no nga anak. Wan, Lala. Alakit din. Ituloy mong timangan. Ang mga numalabas ti oras sa panang tumarmo karag ti agas mo. Kumusta ti panagadal mo, Claire, anak? Nasayat la tamat nanang. Ngam, masapul manan nga agbayad ak iti matrikulak. Gaputa pa nag-i-exam manan. Anya? Ay, sapay mabayag pa iti sweldo mi. Ngambayam, agremedyo ak. Masapul ang maka-exam ka. Agyaman ak nanang. Bayan nyo. Agadalak anaimbag. Tapno matungpal ti arapaap mo para kanya. Agyaman ak no kasta anak ko. Ikarkarigatak ti mang paadal kan ka. Nga uray di na ta supsuportaran ni papam. Wan nga agpaiso nanang. Anya nga tanwag kidawak matan ka ni papa. Mabalin nga ta, nanang. Maiturid mo ka diti umasidag kan kwa na, anak ko. Wan nanang. Amak mati pagkidawak. Iturturod ko ti agkidaw. Barang patganak, nanang. Sige nga, Rod. Padasam ti umasidag iti amam. Barang patgan na ka, anak ko. Mami, kwartaman. Naibos nga minan ti allowance ko. Anya? Apay ang naibusan? Idinto ta intad kon ti makalawas nga allowance mo. 5,000 amin ti intad ko. Ikandakit din, mami. Agmay-may sa akmat nga anak mo. Iswasyak lang ti agnumar iti kinabak nang yo. Ala, ikan ka. Ay, nakalalayang ka nga gastos. Ikan ka nga maudin dayto eh. No ibusam, magmagnakan amapan ag-eskwela. Nawatam? Un ka di, mami. I love you. Saan mo ngamin unay panuinuyan ti aramid ni Rico, Lala? Masapo na makasursuro. Kat sa naman pasamak ti kasta no itad mo amin na kayat na. Anya ko man. Husto ti ko na ni Rico. Agmay-may sa nga anak ko. Iso arumbang lang nga itad ko amin akayat na. Lipatan mo tinibagak. Sikat ti makamo. Kat pasensyakan no nakibiyanga. Ala, pasensya kan, Mari Lovely. Talagang awan maipabulot ko kan ka. Naira na nga nga inmay ti kabsat ko. Kat binulod na ti kwartami. Ay, nagrigatan ti kastoy. Padasam ti mangibaga iti sa bali. Barang makabulod ka matlaeng. Uwan, Mare. Padasak nga ron ti bumulod iti sa bali. No, ada ko makwarta, talaga apautangan ka. Amumot kanya, sa anak anaimot. Amok day ta. Iso nga rod asika ti inasitga. Ngam sorry, tanaira na nga awan kwarta. Kumusta nga'y tinapanam, anak ko? Adda ka din nabulod mo apagbayad ti apok? Ay, awan nga rod nanang. Nagrigat ti sitwasyon mi ita. Sapay mabayag pa'y ti sweldok. Jakon amuno niya ti aramidak. Jakmat kayat amadismaya ti anak ko. Di mo't adda ka ni ka ti cellphone number ni Jojo. Anya nga't ano padasim ti agkid daw kan kuana. Uray bumulod ka no iso. No mabalbalin, jak ko makayat ti makisarita kan kuana nanang. Amang ano maamuan manan ti asawa na kat makaungat. Jak kayat ti makabasol. Ay, ala nga rod. Padasim ta ti agsapol iti mang pautang kada tayo. Tapno maka-examen ti apo ko. Agyaman ak tapinatgan nyo ti awis ko, papa. Ada ngamin napatag nga ibaga. Imayak, kaputan mo ka napatag ti ibagam. Husto kayo, papa. Kasapulak ngamin ti pang matrikulak. Sa anak ang maka-examen, sa anak ang makabayan. Anya? Italamanan nga kidawak, papa. Pangaasiyo tapat ganda kumamat. Amumat ti sitwasyon ko, Claire, anak. Sana ka basta makairwar ti kwarta no saan may palubos ni Titam Lala. Oray bumulod kami latan kada kayo, papa.
Siya kung ti mangipakada ka ni Tita Lala. Anya? May turid mo akasarita ni Lala. Wen, Papa. Iturturid ko. Barang umanugot apabuludan na kami. Sige, anak. Kasaritan. Barang mapabuludan na kayo. Kumusta ti panakisaritam iti amam, anak ko? Anya ti kunana? Nanang, saan ka no basta makaigam iti kwarta ni Papa? No saan nga agdalan nga umuna iti asawa na? Iso ako nakasyaklangan ti makisarita ka ni Tita Lala. Ibagaklangan abumulod tayo kadakwada, Nanang. Maiturad mo ka di, anak ko? Uwan, Nanang. Iturturad ko. Tapno ada pagmatrikula. Sige nga rod, barang umanugot. Ibagam nga isubli tamatlaang, apaman ang makasweldo Uwan, Nanang. Apay nga da ka dito'y bastarda. Anya ti masapol mo kada kami. Pasensya kayon, Sir Cesar. Mabalin ka di ang makasaritak ni Tita Lala. Ada ko man napatig nga ibagak. Siguradum lang nga saan ka nga agaramid iti jak magustuhan. Apay, anya ti ibagamit ti anak ko? Pangaasiyo ko ma, Sir Cesar. Ipalubos yo ko maama kasaritak ti anak yo. Napatig ti kayat ko nga ibagakan kwa na. Ito. Anya ti ibagam kanya, Claire. Ibagamon, gapot na adupay tinapatag nga aramidak. Tita Lala, pasensya kayo no inasitgan kayo manan. Ibagam ket din no anya ti gagaram. Saan mo asayangan ti oras ko ang makisaritakan ka? Kwa tita, da kayo lang amin ti amok kapag kidawan iti pabor. Mabalin ka di apabuludan dak iti ibayad ko ija school. Anya? Apay, sigurado ka ang makabayad kayo? Wan tita, isublik, apaman ang makasweldo ni Nanang. Day takat ngamin. Agraraman ngamin ti kabit nga inam. Pangasiyo kumamat, Tita Lala. Di yo kumamat insulton ti inak. Saan mat akabit ni Nanang? Gaputada kami ti imuna itibiyag ni Papa. Awanan ko itiboen! Nagturad kamatan amang iparupa kanyak iti dayta. Wan, imuna kayo itibiyag ni Jojo. Ngam siyak ti pinili na, gaputan na uma iti kinarigat iti danayo. Ha? Awan maipabulod ko kan ka. Ala, pumanaw kan, sakbay nga ipakamat ka kadag iti nagdadakal nga aso. Sorry, Tita Lala. Diyak ingagara pa sakitan tirik nayo. Nasakitanak lang amin. Gapo iti panang insultoyo iti ina. Pumanaw kan, bastarda! Napaidam dalaunay. Diyos ko. Tulungan, nak. Tapno may turad ko da ito ya mapaspasamak iti biyag ko. Ay na, manang. Ay, nagalas ta itsura, manang. Nagdadakkel dagita bibig mo aksangit. Rico, no amumla ko ma, nagrigat ti sasaada kita. Adang agpay so amak, ngam dinak matgayam matulungan ka dagiti ka sa pulag. Amam mermiraot. Sige, Rico, panawan kan ditoy. Ay, naimbaglakin din Tas sa anak akaskan ka na iyanak, itilaksid ti kalaysa. Anya? Sige, panawan kan ditoy. Awan matlaang tinasayat nga ibagam kanyak. Anya ka matan, Claire. Pinadakkel mo lang kay parikot. Nagpakumbaba ka lat takuman ka ni Lala. Anya nga ita? Di awan naganap mo. Papa, may turad ko ti amin. Ngamjak may turad.
No ni nanang ti insultuan ni Tita Lala. Kasya talaga ti ugali na. Isu arumbang ko mapinaspasuro tamlatan. Papa, Pasensya kan. Ngam awan may pabulod ka o kwartakin ka. Pasensya kan anak ko. Papa, kasano akon? Kaya't kamot atulungan. Ngam amumat asanak ang makairwar ti kwarta. No saan nagdalan ka nilala. Sige nga ron, Papa. Pasensya kayon. No nadadaal ti oras yoga po kanyak. Nasaya at tasimangpat kan Jojo. Ala, agtugaw ka nagsarita ta. Makaungungat ka manan. Talaga! Agraramanday dyan nga anak mo itirwar. Kundi adal pailaang no di mat gayam kabailan ti agraraman nga inana. Masyanak mat kan ni Claire nga anak ko. Isa ano mabalin? Pabuludan tapay lang. Sana bale, agtrabaho agtap no masukatak ti pabulod. Adamat isusweldoyo kanyak. Anya? Ha? Saan amabalin? Jak to pabuludan dagijay nga agina, nga uray mangirnagda. Sapay ko mata maawatan nak. Anak ko ni Claire. Isa pagrebengak ti tumulong karagiti kasapulan na. Basta, jak kayat atulungan dayjay nga anak mo. Di mon ipilit, no di mo kayat nga ipulong ka kin ni daddy. Naawatan? Syakmat ita ti makisaritaken ka, Jojo. Apay ka di dadi. Kaungat naksamat. Pinasakita manen tirik na ti anak ko. Apay, kayat mo kaniya dumikar manen ti sigo da sakit na iti puso, gapu kadag iti aramidam. Sorry, Daddy. Saan kami na nagustuhan ni Lala ti panagkid daw ti anak ko kanyak iti tulong? Apay ngamin ngay pakamumpay lang kinilala, no kayat mo atulungan ti anak mo. Di mo't ko na ngay limid mo ti anyaman nga aramidam, no may papanen kadag iti aginam. Napanunot ko ngamin, ang saysayat mo't lang no maamuan na. Tapno awan tumanan ti singsingir na kanyak. Ngam saan na kayat nilala nga da komunikasyon yo iti aginam. Iso nga ilimid mo lang no kasarita may da. Ala, ited ko ti kasapulan ti anak mo. Basta agtungpal ka, iti ibagak. Agyamanak, Daddy. Di kayag danag. Agtungpalak, iti tulagan tayo. Kumusta kan, Lovely? Jojo, anya ti raramidam di ti balay? Ang mga numaamuan ti asawam ti kaddam dito kat mangriribok manan. Kaya't ka makasarita. Napatag ti pagsaritaan ta. Mabalin ka di apastrekan nak, Lovely. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggan, tituloy ti serya tayo italawas ang napauluan. Bidot, apang muddan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nagkasapulan ni Claire iti pagbayad na iti pagadalan. Isu apinadas nati masidag iti amana. Gapo tanaturay ni Lala. Saan ngay manugot nga ikan wano pautangan lakuman ni Jojo ti anak na. Ngamkit di, ininsulto na laan ti balasitan. Iti may saabigat, naklaat ni Lovely. Gapo tadimtang ni Jojo iti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na puluhan. Bidot, apang ngeddan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Lovely, mabalin ka ding agsarita ta. Ha, Jojo,
Anya ti aramidam diti balay. Diyak kaya ti mariribok no maamuan ni Lala ti kaagdam dito eh. Napatag ti gagarak. Mabalin ka din agsarita ta. Pastre kan na kuma. Sige, tapno awan mo ti may bagbagam. Sumra ka. Agyamanak. Ala, agtugaw ka. Agyamanak. Mabitlaan. Inak mga iti merienda. Saanen? Adala kayat ko nga itad. Anya dayta? Atoy. Pangmatrikulat ni anak ta. Bayada mo ti sibubukal a semestre. Tapno awanen pampanunutam. Kasano nga da kwartam? Di mat saan akayat ni Lala at tulungam ti anak ta? Amang ano aga pa kayo laan. Saan mo na panunutan na ita? Tinapatag. Addan aramatan ni Claire. O atoy, awatam. Mapanakon. Amang ano da makakita kanyak na imay ditoy. Ibagam tulangan ka ni Claire nga anak ta nga imayak. Agyaman nak Jojo. Diyak ko makayat nga awatan daytoy. Ngam talaga ngamin nga awan mairimedyok ita. Jojo, mabalin ka ding agsarita tabiit. Sige na Anita. Anya ka rin bagayo. Umay ka. Agtugaw ta dito'y papag itisirok ti kayo. Di ka madanagan. Apag biit laeng ti panakisaritakken ka. Sige. Anya nga minti bagayo, nana. Anya ka di ti ginagaram, Jojo. Anya ti imbagam kan ni Lovely nga anak ko. Intad ko lang ti pangmatrikulan ni Claire nga anak mi. Dadya lang. Nasaya at matno kasta, Barok. Nana, Amom kaday akasta uunay arigat ni Lovely amang isaksakan iti panagbiagda iti anak yo. Pinaybayam ti aginam. Kalpasan na. Paidamam pa iti anak mo iti basit laeng atulong. nadagsan matiriknak no makitkitak ti panagrigrigat ti anak ko. Nga mamati kayo manuno saan. Inayat ko itinapudno ni Lovely. Adala kami nagitipasamak anang balbaliw iti dayta. Kunakmat kada kayo, Daddy. Uray itadyo kanyak ti ipapasweldo yu kin ni Jojo. Amangan ngamin no itid na lang ang iti agraraman nga agina. Ha? Jack itulong. Bayam ngay gaman na mati kwarta na iha. Jack mamati nga garami di ti kalukuan ni Jojo. San ka di, Jojo? Husto kayo, Daddy. Awanan komunikasyon ko kadakwada. Siguradwam lang ang apod no dayta nga ibagbagam, Jojo. Di ka madanagan, Lala. Agtong palak iti amin akayat mo. Sige, kasta. Kamatom dagiti kalaban mo. Iko, Ha? aramida mo na iti homeworks mo. Nagano ti masapul nga ilupas mo. Ngam agay ay ayam kamanan iti cellphone. Kung ngamin, Daddy. Diyak ngamin masursurutan dagiti homeworks ko. Nagririgat mat. Makapasakit iti ulo. Anya? Agpatulong ka ngamin ka ni Mamim. Di namat ngarod kayat, Daddy. Mabalin ka di, Daddy. Da kayo langan ti mangisuro kanyak. Please, Daddy. O sige. In kay reward dagiti things mo. Kat tulungan ka. Talaga? Agyaman ak, Daddy. I love you, Daddy Jojo. Naimbag pa iti saan ko nga anak na matulungak. Ngam tibukod ko nga anak na baybay akon. Nakitak, Jojo. Ket magustok launay. Kaya niya, Lala. Apaya naragsak ka. Anya ka di tinakitam. Nakitak ti panang tulong mo kin ni Rico kadagiti homeworks na. Agyaman na. Gapukin ka. Addan ama ti anak ko. Kat amok. Gapo dayta iti panagayat mo kanya. Saan ka ni, honey? Wen, husto ka.
Agyaman ako unay kan ka, Jojo. Ay ayatan ka matunay. Sikatin ng silpo iti biyag ko. Gapot at tinungpal mo ti arapaap ko. Asikat agbalin nga asawa. I love you, Jojo. Oh, anya ti aramidan ta dito'y parke, kayam. Pare Brandon, kailiw kon ti pudno nga ay ayatek. Ni Lovely. Anya? Kasano kumaan ni Lovely ti ay ayatem? Kat nimot lalatin tungpal mo. Pinanawam dagiti aginam, saan ka di? Ammom ti kinapudno, pare. Naipitak lang iti sitwasyon. Saan laki di amaawat ti konsensyak na dadaka sa mapasamak kanilala. Iso ngay manugot ak iti kayat idi ang mapasamak ni Daddy Cesar. Pudno, amok ti sitwasyon mo. Nga madamat pagpilyam. Panagkunak na imbaganan ni Lala. Iso ang mabalin mo siguro na panawan. Saan ang nalakareta, pare? Adda tulagan mi iti amana. Kan may saan pa'y anaan-anay ti panagimbag ni Lala. Isa mabutengak nga agarami di ti banag adi na magustuhan. No kasta nga, Rod, ano sam tigasat mo, pare? Ngem, di mo kumamot baybay anti anak mo. Malagip ko ti tulagan mi iti ama ni Lala. Nagpakpakaasi kanya. Pangasim, Jojo. Tulungham ti anak ko. Narigat kanyak nga amana, nga ibaga. Nga mamok asanan nga agbayag ti anak ko. Sir, ladingitek. Adan pamilyak. Agkalaysa kaminton ka ni Lovely. Apama na makaurnungak. Pangasim, Jojo. Ti pamilya metlang ti agnumar. Numanugot ka iti kayat ko. Anya, kasano ko maamapasamak ti kasta? Sigurado ang masaktan ti pamilyak no umanugutak iti kayat yo, sir. Amo ka narigat ti adda pa nagbiagyo. Kat numanugot ka lakit di iti kidkid dawakan ka. Dakalakan ti dahad ti ipaahikukan ka. Ngam, sir. Basta umanugot ka, ngagkasar kayo kinilalang anak ko. Ipaay mo ti ragsakan kwa na, gaputa si kati ay ayaten na. Pangaasim ko matapat ganak. Kasta ti ko na ti ama ni Lala, pare. Kat imanugot akman. Ngam sabali mati mapaspasama kita, Jojo. Tenggal da kameten dagiti agama. Kat ad-adda amarigregatan dagiti aginam. Daitang arog ti paglidayak unay. Saan ang nagtungpal ni Don Cesar iti inkarina kanyak? Mabuti ngak ngamin basta pumanawaklatan. Amangan nadadaka sa mapasamag kanilala. Kat siyak pa'y ti mapabasol. Mabalin ka di ngagsarita ta, Daddy. Napatagtibagakan ka. Anya ti bagam, iha? Umadaning ti wedding anniversary mi kini Jojo. Uwan ngagpaiso. Into no may alawas ang dayta, iha. Mabalin tagkid daw, Daddy. Anya dayta? Ala, ibagam lang. Anya ti kayat mo akid dawen. Kayat ko, naragsak tayo amin iti daytang aldaw. Iso akayat ko tagsagana. Day talaga, yamiha. O sige, ibagam to kini Jojo, tagsagana tayo inton anniversary ti kalaysayo. Mami, mabalin ka di amamuak. No asino ti amak? Anya? Uwan, mami. Apay adiyo kayat amamok ti pudpudnong amak. Di mon panunutan ti maipapan iti dayta, iho. Adamat ni Jojo. Ison ti timakder nga amam sipod pay. Uray pa'y, mami. Kayat kulat ta amak kita. Kan maam-am mo ti amak. Mabalin ka di, mami? Di mon ipilit ti kayat mo, Rico. Jak amuno sa dino itan ti ayan ti amam. Naawatam? Basta. Kayat kulat ta am-am mo ti amak.
Intun makalpasak iti panagadal ko. Siyak tun amis mo timang sapul iti amak. Nagadumat tanto'y naluto ang makan nanang. Apay, adda ka di okasyon, Lola Anita? Apay, nalipata maon. Kat no kasangay ni nanang mo ita. Wen anak ko, kat nagsagana ak, kas panagyaman tayo iti Diyos. Gapo iti sabali manen atawan nga impay na kanya. Wanyag paiso. Happy birthday, nanang. Malagip ko tinapalabas. Nakaragragsak tayo iti ubingak. Ngam ita, insukat na ta ni Papa iti sabali a pamilya, nanang. Di kan agladingit anak ko. Bayamon ni Papam. Alakit din. Pagsasangwan tayo, tinaysagana. Ay, happy birthday, anak ko. Happy birthday, nanang. Agyaman ak unay. Kang runaan na. Agyaman ak iti Diyos, iti daytoy a panagkasangay ko. Jojo, honey. Kan, intan maturog. Rabiin, ngam adda ka pa ilang dito'y salas ng agbasbas sa iti libro. Umula ka niti sireta. Sumarunuak. Lapasak lang natin basbasahin. Sige nga, Rod. Di ka agbaybayan, Gwen. Kasangay ni Lovelita. Amok amalaklagip na nagiti nararagsak akan ni Tommy. Pakawan anak, Lovely. Impang pangrunak matan di sabali a tao. Ngamda kayo apudpud no a pamilyak. Nagkamaliak. Impagarup ko. No napimpintas ti maipay ko kada kayo a panagpiag. Ngam ad-adagayam arigat kan tuok tilaklak aman tayo. Agyaman na. Gaputan na uray kamatlaangan asimrat dito'y silen. Honey. Ay, mabalin ka di nga arako panak. Kaya't ko amarik na ti pamatag mo. Kan may sa, nasimsimbang titurog ko, no arako panak nga umunat. Wan. Ay ayatin ka unay, Lovely. Anya ti ko naman. Ulit man ti dinakamat mo anakan, Jojo. Ne, anya ka rin ti bagbagam. Nagan mo ti dinakamat ko. Asino kumamat ti nagan at akamatag? Idin to tasikat ti asawak? Naglawag anang ko. Ni Lovely ti dinakamat mo. Ibagaman kanyak. Pudno ka ding ayatan nak. Sumungbat ka, Jojo. Pagkwarkwartahan nak ka dilang. Ha? Ibagam ti pudno. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy ti seryetay italawas ang napauluan. Bidot, apanguniddan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.